Hnub no tuaj tsuam tsuam toov laj, tam no yuav tsaus ntuj, twb yog 5 moos lawm. Yuav los piav txog sab sij huam ua si rau peb tsoom phooj ywg sawv daws mloog. Tham rau peb tsoom phooj ywg hais tias, o, muab xav los txog tam no kuj yog tu siab thiab kuj ho ruam thiab. Vim rau qhov tias ua cas hais li ntawd, tsis paub ua tej toov laj no noj na, koj saib mas ntxim qab tag npaum li no na, tej toov laj no tsis paub ua noj li, tsuas hais mus khawb qos, khawb qos zaj, khawb qos ntoo coj los noj tua plab tshaib kom txhob tuag. Ua li ntawd xwb tsis paub ua tej toov laj no noj, tsis paub ua txoob noj li na. Tab sis mas thaum ntawd tos peb cov niam cov txiv ho tsis txawj ua los vim qhov tias Amelikas caij nyob hoom ya saum nruab ntug, twb tsis hais yuav pom rauv taws na, nas kos kaw xyoob tuag daj xwb los twb tua tib si lawm. Ces yog leej twg rauv taws qhov twg ces nyob hoom tua tas huv, ces tua tau, nej sim muab suav tias 63 txog 75 no yog pes tsawg lub xyoo. Mas tua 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 uas peb tej roob tej hav no ces npoos npib mas tsis paub hais li lawm, ntau npaum li cas li lawm. Tab sis mas kuj yog tua tua ces kuj ho xeem xeem nyas ua rau uas Amelikas kuj ho swb Nplog liab ua li no. Tu siab rau qhov thaum ntawd peb ho tsis paub ua li zaum no ne. Yog paub ua li tam sim no, ua cov no xwb mas ib xuab moos xwb noj tsis tas os. Ib xuab moos xwb ces yeej txaus yuav noj ib pluag lawm, ib xuab moos xwb txaus yuav noj ib pluag lawm. Ces ev lub tog raj xyoob tuam tswm ces nqa ib res toov laj hau rau hauv ces nqa taug kev mus ces kev tev kev noj los yeej tau li no. Nws noj qab qab rog qab qab zib thiab. Nws tsis zoo li cov qos ncoom yuav los zaum cov vom ua khwv li ntawd, nws tsis zoo li ntawd, ua yuav yooj yim xwb. Ces mus txo kiag tau res toov laj coj los ces muab tsij kiag rau lub raj xyoob tuam tswm ces rauv taws ntws npau kiag xwb ces hlais tsuag tsuag ces txua tus tsuam li peb ua ntawm no ces tsuam tsuag tsuag ces ib res xwb ces kav yuav noj li lawm. Mas qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus tab sis mas vim tshib qhov yus ruam, yus tsis tau paub. Thaum peb los peb tej niam tej txiv los ruam ruam tsis paub noj tej noob toov laj no kom tsau plab, ho nej los nej ruam ruam tsis paub noj kom tsau plab li no yog kwv tij. Muab xav txog tej no, tu siab kawg. Tsam no tuaj nyob rau tej niag hav zoov hav tsuag no, no tas tas, tsam no hnav tsho tiv no no los yeej no tas siab nrho rau taws nte xwb. Vim tias nyob hav zoov hav tsuag no mas kho siab zim. Ib rab phom ib rab hneev los tsis muaj tuaj xawb tua nas tua noog noj li. Tsuas yog nqa lub nyuag moo tuaj cuab ntsev ntawm niag huab kav thaj no noj xwb las. Qhov no kuv nyob ntawm no mas yog nyob ntawm huab kav thaj ntag, nyob ntawm huab kav thaj uas qab tsuas laus hauv ntag na. Kuv nyob qhov ntawd ntag. Nas noog kuj coob kawg thiab, kuj quaj nrho tsuam tab sis mas tsis muaj phom tua li ne. Tsis muaj phom tsis muaj hneev li ces tsuas yog nqa lub nyuag moo me me tuaj cuab lawm ob peb tug nyuag ntses noj thiab tho tej nyuag plawv toov laj no noj ua tshais ua hmo xwb. Peb twb tuaj pw tau peb hmo hmo no lawm. Tsuam lawm nyuag qhov, peb muab ua ob pab tsuam ces kuj ib leeg tau nyuag qhov me me lawm thiab. Nej cov ho nrau pes nyob rau teb chaws vam meej lawm los nej kuj zoo siab tau mus nyob teb chaws zoo. Nej kuj tsis tau rov qab tuaj tsuam tej nyuag toov laj no li peb cov nyob Nplog teb. Peb yog nyob Nplog teb ces txom nyem tsis paub khwv ces tuaj tsuam toov laj no thiab ua qov ntoo muag xwb las yog kwv tij phooj ywg. Ces kho siab khuav ua ua no los ib lus no los lawv hais tias yog 15 nyuag phav xwb na. Muaj lub sij hawm ho sib ntsib dua, rau qhov tias peb tham txog peb txoj kev tu siab. 30 xyoo nram ntej ub los 50 xyoo nram ntej ub tsis txawj ua tej toov laj no noj. Tsuas yog tias mus khawb qos hav zoov, khawb qos daj, khawb qos ncoom coj los noj yug txoj sia thaum ua tsov ua rog. Nkaum tej nyuag hav zoov hav tsuag pob zeb doo daws li no es lam tuaj nkaum xauj lib li no es lam tuaj noj tej nyuag ntawd xwb los tsuav tsis tuag no, kuj nyob nyob los laus li no thiab. Yog tias thaum ntawd tseem paub ua tej toov laj no noj thiab mas ntshe haj yam twb tsis txom nyem li thaum ntawd thiab ne. Zoo siab peb tau sib ntsib ua phooj ua ywg los nej los kuj ho zoo siab, peb los kuj zoo siab rov qab los tau sib hlub ua neej ua tsav zoo li qhov qub. Ua tsaug nawb.